chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru. Awe ta dia seis, awe ta seis di mart, dianan ta bula ta pasa bai manera nos a kustumá kaba. I awe tambe nos tin nos programa Mi Deporte 94.7. Awe nos tin hopi informashonnan ku Rey lo bai trese dilanti pa nos i nos a pasa palabra pa Rey. Ok, bon tardi, bon tardi Adi, bon tardi Burgos, bon tardi oyentenan. Manera Ed a bisa nos ta bai duna poko un par di informashon i ya mi ta spera ku den den lat mi tin un pregunta. Anto mi ta spera ku nos hendenan, vooral nos hendenan grandi ku ya ku a mak mei ku hopi parti di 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 nos organisashon di futbòl di FFB, di BVB, di BSF etcetera por ta duna informashon. Esei mi ta haña hopi great ku nos por Yama i duna informashon di lokualnan ku e hende ku awor aki no sa. Oke, nos a kuminsá natural ku futbòl di Boneiru. Futbòl di Boneiru ta drai zeta, e ta hopi bon. Nos ta bai ekiponan ta, ya, hunga i bo ta haña tin ora sierto ekiko bin ekipo bin duru, despues e otro bia bo a verwagt hopi di dje, la bole duna menos, etcetera. Ke men di e ta un tiki wisselvallig ainda, pero den finalnan aki mi ta kere lo ta bira hopi fuerte. Na prome lugar manera mi bin ta bisa kaba ku bo ta haña esunnan ku a klasifiká kaba, Eseinan ta Real Rincon, Atletico, Flamingo, Vitesse, Estrella, Vespo. Nan sinku a klasifiká kaba, pero pa stul number seis tin ainda tin laga nos bisa kuater tim den ta para òf laga nos bisa tres tim den ta para. Bo tin Independiente, Young Boys, Atletico Tera Kòrá, kisas Uruguay, pero mi ta mira un tiki skur p'e banda di Uruguay, kaminda ku e derota ku laña laste kontra Real Rincon a kaba swake. Pero Atletico Tera Kòrá, Young Boys ku Independiente, nan tres mi ta elaborá un ratu over di nan. Bo ta haña ATC falta Young Boys, No, ATC a gana Young Boys, ATC falta ariba Peru ku Real Rincon. Si e saka e gana e dos weganan aki el a saka seis punto, e ora ei e ta bai para na dies punto. Ke men di, ya, ainda bo por bisa e tin un chèns en case ku Young Boys ku Independiente empatá un wega, pèrdè dos wega. Pèrdè e di dos wega, pasobra tur falta dos wega. Ke men di ATC su chèns ta hopi chikitu, pero ta imposibel. E tin ku sòru pa e gana di Arriba Peru i Real Rincon. Young Boys, awe nochi, señornan, tin e e e wega pa ami ku ta hopi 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 importante p'e dos ekiponan ku por klasifiká number seis ku ta Young Boys i Independiente. Awe nochi nan ta topa otro. Ke men di ta nan dos mes tin ku disidí ta kua ta bai. Dus nan ta dependé di esaki dependé di esaya. Paso awe nochi e ganador ta bai nuebe punto, sorry diestres punto dirèkt. Pasobra bo ta haña Independiente n'e momento aki ta na di seis y Young Boys ta na di shete. Esey tur dos tin nuebe punto, pero e ta bin den e doel saldo. ku bo ta haña Young Boys ta min 13 anto Young Boys no Young Boys ta min 19 anto bo ta haña Independiente min 13 ke men di su doelsaldo ta mion e ora e ta p'esei e ta number seis. Dus e wega djawe nochi shonnan ban wak e wega, yena stadion, bin stadion, apoyá nan pa ya nos ku nos no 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 pleita, no hasi nada ku apresiá nan i sostené bo ekipo i ya esun ku gana awe nochi ta ta hasi e chèns mas grandi pa e e pasa pa e di seis lugá. Young Boys ta esun ku mester gana. Pasobra si keda asina aki, Young Boys ta bai topa Flamingo ainda, anto e ora ei ki ta pasa? Si, laga nos bisa, Flamingo gan'é, bo ta bai haña bo ku su dul saldo ta keda ferfelu. Ta p'esei e tin ku bai ku punto awor aki. Dus Young Boys mester traha masha masha duru mes pa e bai den e kaya seis. Verder e otro weganan manera nos a mira cu tabata tin weganan basta bon, ta tin wega trankil, ta tin cierto wega tambe un tiki brusco, etcetera. Pero nos a keda laga nos mantey nan, cada bes mi lo update riba e parti di ken lo bira number seis te ora cu nan bay p'esey. Nos ta mira awor, nos tin nos muchanan a bai pa Interinsular, nan a bai Aruba, anto mi tin e resultadonan di e weganan. Dus e pais of isla i e kampionnan natural. Dus den trèfbal bo ta haña ku Aruba a bira kampion ku Colegio San Jose. Di dos lugá tambe ta Aruba ku Colegio Felipe B. Tromp. Di tres lugá bo ta haña Kòrsou ku Fatima College. Anto bo ta haña number kuater Boneiru ku Cristo Bon Wardador, Colegio Cristo Bon Wardador. Den dam Nos ta haña ku Aruba ta sali kampion, Boneiru ta sali supkampion, einan den dam Boneiru a bai hopi bon. Number tres tabata Kòrsou. Ke men di den e selebronan Aruba ta na promé lugá, Boneiru di dos lugá, Kòrsou di tres lugá. Den schaken, den schaak, agedres, nos ta haña ku Kòrsou a sali kampion, einan den agedres Kòrsou ta hopi mas mion, Aruba sali di dos, Bonaire sali di tres lugá. E ora ei, esei bo ta haña ku, ya, mi ta haña tòg ku Boneiru a kue un di dos lugá i den den tur e tres deportenan, den un di e deportenan ku ta dame el a kue di dos lugá i e otronan el a kue di tres i kuater lugá. Dus, ya, laga nos sigui asina, muchanan, sigui traha duru pa nos progresá bai ariba, bai dilanti. Bon? Oke. Nos tin tambe den resultadonan di, di, òf laga nos bisa e weganan di Kopa Lito, bo ta haña ku kop, weganan di Kopa Lito ta sigui tuma lugá. Na e weganan ta sigui djabièrnè ocho di mart na vèlt Rudy Boezem. Bo ta haña seis or u diestres A e ta bai kontra ATC i Juventus. Bo ta haña Titans, dus U 13 A Titans kontra Red Stars i pa vèlt Antonio Trinidad anochi natural bo ta haña Ariba Peru ATC. Esei no ta Copa Lito ma pero e ta riba e e ta riba e lista yan di modo yasi un lista kompilá. Djainan dia nuebe Di mart ku ta djasaba nos tin U na na vèlt ATC, nos tin U diesinku B, Titans B kontra Juventus. Nos tin pa dies or di mainta nos tin U diesinku B, ATC B kontra Young Boys. Na vèlt Elion Flores, e weganan ta kuminsa trempan, ocho ora i 30. Bon, bon p'e muchanan si. U nuebe bay ta Titans bay kontra Vitesse. Bo ta haña. U9A ATC Juventus. Djeinan sigui nuebe ora i 30 bo ta haña U9B Titans C kontra ATC B. Ocho ora i 30 bo ta haña U9A Titans Flamingo. Bo ta haña U9B Real Rincon Young Boys. Despues pa dos ora i 30 bo ta haña U9A Vitesse kontra Red Stars. Anto bo ta haña verder wak, sigui wak, dus bo ta haña na veld Antonio Trinidad, esei ta na Rincon, ku ta Titans Real Rincon, U17 esei ta bai of 16, seis or ku ocho or respektivamente, ATC i Flamingo. Dus anochi nos tin e wega Estrella Vespo grandi, dus bo tin na U11, dus esei ta tuma lugá tambe dia 10 di mart. Bo ta haña U11 A, esei ta na vèlt Elion Flores, bo ta haña Vitesse Flamingo, Bo ta haña U11 B, ATC C kontra Real Rincon. Ke men di Cooper Lito tambe ta den full swing. Nos por bai wak nos weganan en shownan, bai animá nos muchanan i ya, paso t'eseinan ta nos futuro. Ke men di nos tin ku traha riba nos futuro, anto ta ku e hóbennan aki nos mester traha. Mi ta deseá tur e ekiponan éksito. Mi ta keda bisa kòrda ku den e muchanan aki U nuebe etcetera e no ta bai pa gana pero e ta bai pa siña e mucha bira un hende, siña e mucha dominá e bala, e tin ku bira bas riba e bala, no kaminda ku bo ta siña ranka bala etcetera. Dus e intenshon di e muchanan aki ta pa traha nan pa nos por haña un bon futbalista den futuro. Bo esei tabata Copa Lito un ratu, despues nos ta sigui awor pa nos tin na Boneiru, el a yega djaluna, e gran Guillermo Montero y el a join, e ta join Vitesse pa sobra den campeonato y kaya seis. Ke men di Montero t'ei Vitesse haña un bon un bon refuerso ei ku mi ta kere ku Vitesse tambe ta un di esunnan ku ta ya e tin chèns ku pa bai ku e titulo máksimo. Dus mi ta deseá for Jacky Montero hopi éksito, welcome back. Segun mi a komprendé las e ta na e ta na Dubai i awor aki e ta na dushi Boneiru kaminda ku Nos lo bai mira vooral, ami vooral mi gusta wak su tiro libernan. Su tiro libernan, bu e links ei, e ta bai mira la hinka diferente gol asina ei, ta p'esei wak ku ami ta entrenador mi lo purba moda di no komete un vrikek den vooral parti rechts di e veld, e ora ei e ta bin ke links ta deposite hopi bia den e. E huki largu, ei den nan e ta but'é hopi bia, ya. E ora e ekipo bai para den huki largu, e por but'é den huki kòrtiku tambe. Ke men di tur dos e por plats e bala. E ta hopi bon den tiro liber, e mi a siguié hopi, ku ne ta train e kos ei masha masha tantu mes. Esei ta Montero, si Montero ta skucha e por yama, kombersá ku nos un ratu, esei ta. Parti di Vitesse, pabien, boso haña un bon hungadó kaminda ku ya mi ta bai mira hopi di Vitesse trobe den e sobrá di kampeonato i kaya seis. Mi ta ferwagt hopi di nan. Dus éksito rumannan, sigui dal bai. Despues nos ta mi ta pasa un ratu pa Major League Baseball. Major League Baseball bo ta haña tin e e sprint training. Bo ta haña ayera a hunga e weganan e mi tin e resultadonan i pa awe tambe tin wega ke men di ke tu bai e sprint training ta den ekiponan ta prepará ke tu bai. Dus bo ta mira ku ayera Tampa Bay kontra Boston. Boston gana Tampa Bay 7-4. Toronto, Pittsburgh, Pittsburgh, Pittsburgh ta dal Toronto 6-5. Minnesota, Seattle, bo ta haña Saint Louis Cardinals, sorry, ta. ta dal Minnesota Twins ku skor di 5-4. Baltimore, Philadelphia Phillies ta pèrdè ku Baltimore 3-2. Esei tabata un bon wega, sho. Nan ta tin dos wega hopi bon ayera ku mi wak nan analisá nan nan resumen tabata hopi tremendo. Djeinan bo tin Detroit kontra Atlanta. Atlanta ta gana akinanan di Detroit ku 3-0. Bo ta haña ya Detroit un por a yega pa a skor un kareda di honor. Bo tin Miami, Houston, otro un bon wega. Miami a bin ta hungando bon bala lastu tempunan aki ku el a gana di Houston 2-0. Houston ta unu tambe den ultimo añanan a lusi masha masha pisá mes kaminda nan a sali kampion. Anto e e bon ku maya di Houston ta ta ku nan ta sali pèrdè den World Series, nan ta sali pèrdè promé wega, di dos wega, binti atras, gana tres stret, kuater stret etcetera bai sali kampion. Bo ta haña ta tin New York Yankees kontra New York Mets. Mets ta dal New York Yankees 5-4. New, mi tin ku bisa New York Yankees ta un ekipo na Boneiru ki tin hopi fanátiko òf rònt mundu mes. Bo ta haña New York Yankees tabata un ekipo grandi pero kon bo ta mira aña den e temporada di aña pasá el a kaba penúltimo ke men di e ta bai un tiki ferfeel awor aki la bole sali un tiki ta wankel ke men di la nos spera ku nan lo bai drecha ku nos por mira un New York Yankees bek riba pia manera e tabata ta. Nos tin Seattle Mariners kontra Cleveland, Cleveland ta dal Seattle Mariners aki na nan 4-1. Despues bo tin e wega a kabai entre Milwaukee i San Francisco Giants. San Francisco Giants ta dal Milwaukee 13-8. San Diego Padres kontra Arizona Diamondbacks, akinan Arizona Diamondbacks ta dal San Diego Padres 5-3. Bo tin Chicago Cubs kontra Kansas City. Aki na Kansas City ta gana di Chicago Cubs 4-0. Djainan bo tin Los Angeles Los Angeles kontra Los Angeles Dodgers ta ta bai akinan Dodgers ta sali e ta perde partido aki kontra Los Angeles Angel ku 4-0. Weganan pawe, dus esei tabata e resultado djayera, weganan pawe den Major League Baseball. Nos tin New York Mets ta enfrentá Houston, Boston ta enfrentá Minnesota, Tampa Bay, New York Yankees, Mi ta wak awe ki New York Yankees ta hasi paso ultimo tempu Tampa Bay ta gana di New York New York Yankees hopi bia anto tin ora ku skornan ya un tiki grandi yamer p'esei pero Tampa Bay ta unu ku Mi mes a bai wak e diferente bia, m'a gosa kon nan ta hunga e pelota kòrtiku, no pilota largu, ke men di no nan ta buska moeda la, nan ta purba bati kòrtiku, toke etcetera, manera antes Pirates sa hunga, anto awor aki Tampa Bay tin esei. Bo tin Washington kontra Miami awe, bo tin Los Angeles Angel kontra Chicago Cubs, Seattle kontra Kansas, Los Angeles Dodgers kontra White Sox, bo tin Milwaukee kontra Cincinnati, Texas kontra Colorado, Pittsburgh kontra Baltimore. Dus esei nos lo bin kuné e resultadonan den otro programa. Dus awor aki nan ta preparando pa bai kuminsá e e liga mes. Awor aki nos ta bes ta train, midi forsa pa na drecha schaaf bini pa na kuminsá un kampeonato tur up to date den gran forma. Nos a pasa un ratu pa Champions League. Nos a pasa un ratu pa Champions League. Den Champions League ayera Bayern München a sigurá pa bai e lastu ochonan. El a sali, el a pèrdè promé wega kontra Lazio, ayera el a gana Lazio. Tres nada, ku e total e ta bai 3-1, e ta sigui pa e siguiente fecha. Ayera tambe Real Sociedad ta pèrdè kontra Paris Saint-Germain. Paris ta dale den e promé wega dos nada, ayera la dale 2-1. Ke men di total bo ta haña Real Sociedad tin un gol, Paris Saint-Germain den total di wega di dos wega e tin kuater gol, e ta pasa huntu ku Bayern München. E otro dos weganan ta bai dia awe seis di seis di mart. Hey, awe fanatikonan di Real Madrid nan a gana Leipzig 1-0 na Leipzig, awe nan ta na Madrid. Ban wak kiko ta pasa mèrdia aki. Mi no sa fo'i kabes kuantu ora e wega ta. Mi ke sa ta tres or òf ta tres or. Anteor ei bo ta haña Real Madrid na kas kontra Leipzig. Ban wak kiko Leipzig por hasi ku Real Madrid awe pasobra Real Madrid kon ku bai bin ta konosí di un finalista i e tin mas tantu Champions League ku tur ekipo bo por bisa huntu. Bo tin Manchester City kontra Kopenhaven. Ke men di awe nos ta bai wak ken ta sigui e favoritonan natural pa ya esunnan djayera ku ta Paris ku Bayern Munchen e ta nan ta favorito pa sigui i awe e dos favoritonan pa sigui ta Real Madrid ku Manchester City. Ya e ora ei bo ta haña ku Nan dos ta por clasifica awe caminda cu Manchester City tin a gana di di Copenhagen 3-1 den e prome wega, Real Madrid a gana di Leipzig 1-0 den e prome wega. Awe tari nan tin e e wega pa wak ken ta sigui, anto rei nos por wak mañan otro mañan nos sa ta kua ta e sunan ku ta sigui pa sigui bai pa e final den aprel. Ok, awe eigenlijk no mester ta tin un invitado, ma pero e invitado no a yega, nos mi kier a touch un punto chikito asina aki pa trese na diskushon, anto mi ta verwagt laga nos bisa hendenan bel pa yuda nos, yuda nos pasobra Eddy tambe sa hopi natural, e ta bai de lo siguiente, bo ta haña awor aki nos tin FFB, prome ku FFB tabata tin BVB. Boneriaanse Voetbal Bond. Locual cu mi ta, dus mi ta trece aki lan sobra mi ta, ora cu mi ta riba caya, mi ta, mi ta, hendenan ta discuti hopi de cosnan aki, anto mi tin, mi ta trece por ta si tin hende cu sa e cosnan aki, tin e datosnan por ta Alipio Gulo tin e datosnan, nan por trece Ruby Balentin tambe, Eddy, anto nan por trece un aclaracion pa nos cu ta mas, laga nos bisa hoben cu no tin e datonan ay, nan por trece nan padilanti. E discusion ta bay over di, nan ta bisa cu Real Rincon a sali campeon den BVB, anto mi ke sa cuanto biaha. Ta uno, pasobra FFB ora la lanta eynan tin nan registra tur e campeonnan cu tin. Anto Deportivo a sali e prome campeon den FFB. Mi ta mi ta mi ta duna un ehempel bo tabata tin den Champions League. Awor aki hopi mucha, hopi yong, mucha yongeren nan conoce Champions League, pero Champions League anto cu Europa League natural, e campeon di pais, subcampeon di pais y e e bekerwinnaar di e e pais. Dus tin e tres league nan, Europa Cup één ta pa e campeonnan, Europa Cup twee tabata pa e e subcampeonnan, Europa Cup drie tabata pa esun cu gana e e copa di e lugar. Por ehemplo, Hulanda tin, nan ta yam'é bo por sali kampion, bo por sali di dos natural, bo ta sali di dos i bo por bo por oyente laat mi kaba bis'é anto despues nos ta yama. E ta kemen di si no e ora nos ta on the break. Dus e ora bo tin Europa bo tin Europa Cup tres. Anto e ora ei, awor aki lo bira Champions League ku Europa League etcetera. Dus bo ta haña na Boneiru ta tin BVB, despues ta bin FFB. Pero FFB tin registrá tur e kampionnan fe ora ku FFB a lanta. Anto ora FFB a lanta bo ta haña Ku Deportivo ta e promé kampion. Anto e diskushon ta bai, Real Rincon tabata kampion di Boneiru promé ku esei den BVB. Awor, laat mi hasi Ed e pregunta, pero Alipio tambe por por duna su kontribushon, Ruby Balentin, tur ku ta skucha ku sa bon, Ene nan mi konosé, pero di mes tin mas tantu hende ku ta na altura di esei. Segun mi ta komprendé tabata tin tres ekipo ku ta Uruguay, Vitesse, Estrella tabata komandá e tabla ei riba nan ku na number un, number dos etcetera. Eddy por ta kòrda Laga no bisa Real Rincon cu le, pasobra ta esey ta e pregunta no, Real Rincon el a sali den BVB, e tabata diferente bia campeon, un bia of. Wak, Rey a explica bo un cos no, loke ta cu, loke bo ta bin cune, mi ta bisa bo e ta. Bo ta por bati cielo y cosa pero e koke bo mester tin echt e conocemento de temponan ya. Anto loke ta pasa ta mi ta kere cu un hende o hende sigur cu lo ta bon na altura de cos aki cu ami conoce personalmente y cu a participa tambe ta un Ruby Balentin cu un Alipio Golo cu ta bon documenta den e cosnan aki. Pasobra aworate nos a combersa off the record cu un persona. Anto el a bisa segun e den BVB, Boneriaanse Voetbal Bond, e prome kampion ku nan a konosé e tempu ya ta e Deportivo. Anto despues dje ainda nan otro pero esunnan ku den e tempu ei tabata so despues Deportivo no a funshoná asina tantu mas. Anto a bini un, bo bisa un Uruguay. I di Uruguay despues a sali un Vitesse, anto den e tempo ei tambe ta tin Estrellas ku a bini di Amstel, esaki ta e konosementu ku ami tin ku mi ta kòrda. Den BVB Eddy ta Den papia. BVB mi ta papiando dje, mi yega FFB ainda. Sorry ku mi a puntra, ke men di No, no, wèl, la mi kaba, la mi kaba ante ora ei, bo mes por elaborá ante personanan ku nos a menshoná ei, òf kalke otro persona tambe ku tin informashonnan, mi ta kere un Ibis Rose tambe mester ta na altura di e kosnan aki, i asina den di ki poko tin mas hungadó na Rincon, bo tin un Bubu, Bubu, Bumont, tur hendenan aki mester tin e partinan aki ku nan ta kòrda nan pasobra ta den nan temporada e kos ei ta. Estrellas. Su promé nòmber ta, na mi konosementu ku mi tin, ta Amstel. Real Rincon su promé nòmber, si mi ta ekiboká, tabata Goede Hoop. Anto basá riba esainan e e e e kosnan ei. Pa loke ta bisa den e parti, entonces e tres ekiponan ei bo bisa tempu ei bo Uruguay, Estrellas, of Amstel, despues a bira Estrellas, Goede Hoop, despues a bira Real Rincon, ainan ke ti ekipo nei ta esunnan mas fuerte ku nos. I pasando bin bek pa FFB, nos ta haña ku aidenan sigur sigur e ekiponan grandi ku nos tabata tin pasobra ainan a bin un un cosa den Uruguay. Anto ka lanta nos ta bisa lanta Vitesse, Vitesse tabata un di e timnan fuerte e tempo ei hunto ku Estrellas i Real Rincon. Despues dje ainana a bole bini un cosa tempo a sigui pasa bai, anto a bini un kiebro caminda cu di Vitesse atrobe a sali e ekipo di Juventus, no? Anto asina den e cosa e contiende a keda un Juventus, Vitesse, dos team di Antriol, Plus e ekipo di Estrellas ku tabata un tremendo ekipo, pan cosa mi luida ria Real Rincon ta e ekiponan ku semper, pero mi ta spera ku Alipio ta skuchando e tin e informashon aki mas korekto ku mi òf kalke di otro hende, un Ruby Balentin, un Ibis Rose, un un Bubu Beaumont òf diferente den nan ka hunga bala den e tempo ei, pero pa nos bisa bèk den FFB e ekipo ka kue mas. Mas kampion, na mi konsepto, ta e ekipo di Juventus ku ta un di e mihónan ekipo ku nos ku mi a konosé den mi époka kaminda ku mi tabata partisipá. Mi tin kasi, mi a partisipá kasi un 45 òf mas aña den e parti di organisashon di FFB aki ku. Nos a haña, laga bisa, e e a traha den diferente departamento di e konsiguidores. E konosementunan bastante mi tin ta basá riba e konosementunan den e era nobo di FFB ora ku e ekiponan aki a krese i yega. Awor ki nos tin nos ta mira un di e ekiponan di mas grandi ku Boneiru ta tin, ta e ekipo ta mas abou riba nos tabla di posishon. Pero mi ta spera ku tin hende aifonan Ku ke duna nan aporte tambe yuda nos pa nos duna informashonnan mas korekto posibel. Mi mi no a bisa ku loke nos a trese aki ta esunnan korekto korekto, no, apsolut ku no. Mi tambe falta informashonnan paso mi tin mi ta kòrda, mi ta kòrda sierto kosnan mi a mira wega nan warunga den e tempu ya abo ke muchanan bo makina ke tempu nos ta hunga tereno habrí ta e hendenan e mironesnan tabata forma e liña pafó di e vèlt. Un ta kuenta tin kurá òf distansia ku e sinta. No, para! Anto einan bo ta mira kiko disiplina ta hasi, kiko rèspèt ta hasi, kon hende ta trata otro e tempu. Lokual ku awoki mi ta kere ku niun arma, ku nada bo por fòrsa ni hende na einan paso e ta bai. Tempu a kambia, nos tin siña biba den e tempu aki. E ta duele pa mi komo un hende ku a pasa den tempu bunita pa mi mira E lokenan ku ta sosodé awor aki. Ta keda tin kinan. Ok Adi, danki. Nos tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi Rey. Bon tardi, bon tardi. Giovanni no? Aki ta Rudy. Ah Rudy, Rudy, Rudy. Bon tardi. Ma tin añe kos pero tin un par di kos ku no ta korekto. Lami kuminsá. Real Rincon no a sali for di Goede Hoop. Real Rincon ora a lant'é a lant'é Ruby Valentin. Boy Jansen, anto ku Cayito Purié mi primo, e tabata yama Marias. Marias, e Marias a bira Real Rincon. Anto e Real Rincon awor ta salí for di Real Madrid. Ke men di Boy Jansen a duna e team e nòmber. Ke men di no di Kudo. Mar el a salí e nòmber promé ku nan a lant'é, nan a kuminsá traha Keita Park. Anto e Keita Park di e Marias ta di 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 e yas ta di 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 e yasnan ku nan ta traha anto e e mar ta di mi sa di kiko ta pero ta Marias ta yama despues a bira Real Rincon. Anto di dos Rey m'a tene pa bisa kuenta di na aña 60 dia a Cosa bira kampion via Deportivo bira kampion tabata manera Eddie bisa bou di BVB no bou di FFB. FFB ta despues FFB e nomber a kambia bira FFB pasobra e prome ami tin tur dos historia skibi anto e prome presidente tabata defunto Jose Maria Frans ku tabata politico tabata e prome presidente di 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 BVB. Anto, ke mende ta BVB a bira FFB despues. Sí. Pero na 70 tabata BVB. Sí. Anto, e prome kampion, mi ta bori bisa ta Deportivo. Ke mende Den, no tin den un kampion FFB, prome. Tu Rudy, konta prome? Rudy, Sí. den FFB prome kampion ta Deportivo. No, FFB no, Den BVB. BVB. Ah, ok. BVB. Anto, tende ki, despues e ku a bira FFB. Anto, tende bisa otro ku, ke meni no ta tin nun kampion prome. Tur loke ta prome nan ta anda un torneo, nan ta un na vèlt pariba ya, Sí. torneo, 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 torneo. Ke meni, e prome kampion ta Deportivo. Anto, mi ta bori bisa trobe, ami Tin e historia skibí di historia di futbòl Boneiru. Wendy yenda papia ko, papia ko, pero ami tine, ami tine skibí. Well, si Wendy ke mir'é, nan nan bisa ku mi mir'é, pasobra nan ta bai seka e kaminda robes. Ami tine skibí. Kon el a kuminsá, anto ta despues unda el a bira FFB ku tur kon el tin. So FFB tambe tin un datum Ku no ta korekto tambe ku ki dia FB a el a bira e nòmber a bira FB. Pasobra FB a bisa un luna, segun mi un luna e luna ta robes, e luna nan pone no robes. Ok. Esei mi kier a bisa Rey. Si. Ya, Si. mi ta ku bo tin pregunta, ya nada. Ok. No, no, hopi, hopi, hopi bon, pasobra mi sa ku bo tin e informashon ei, ya, bo a mustra mi nan, ke men di, ta p'esei mi, ta p'esei mi ta, mi ta, mi a purba splika Mi a purba splika e e e situashon pasobra hopi hende sa i dje ora aki e situashon di Europa Cup ku ku bai Champions League. E nòmber a kambia ma en feite tur e kosnan a keda mesun kos solamente e nòmbernan a kambia dus BVB ku FFB. Mes ku dus e ora ei mi ta kere ku lo ta great. ku nos por sa paso segun mi Rudy ba musta mi ku e prome kampion di FFB tabata Deportivo anto ami ta interesa segun el a bisa si ma ya ok No bo a bisa no. Si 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 si. Mi corigi bo bo a bisa. Ok. Oyente bo ta den el aire? Rey un bon tardi. Hey, bon tardi Ibi. Aha, Rey, bo sa, un kos ku ta preokupa mi hopi, pa motibu tòg no mi ta komprendé dikon mester keda skonde kos, anto pasobra e kos ta fastioso pa komprendé e selekshon ku mester bai pa bai un enkuentro ku un ekipo den eksterior. Of mi sa ku ta kinan e ta wòrdu hungá i tin hungadónan ku mester bini for di Hulanda i tin ku a wòrdu seleshoná akinan. Segun mi ta komprendé ku nan a bisa ku ta dies hungadó di Boneiru, dies hungadó di Hulanda. Mi keda puntra bo ku bo sa ta kua ta e dies hungadornan. No, nan no a, segun mi ta komprendé, esun di Hulanda nan a bisa, pero mi no kòrda nan fo'i kabes awor aki, nan a bisa ken ta bini. Anto mi a komprendé djesun i Boneiru, djes di ku ta hunga na Hulanda, anto, òf ya, no na Hulanda so, tin ta hunga otro kaminda tambe den Europa, ke men di esei nan nan te buska. Anto, ke, ke, na dado momento, mi, e di diesnan di Boneiru, mi no sa, Ibi. Ibi, bo ta ei ainda? Si, kon plaga ku mi ta ainda, pasobra mi ta skuchando boso Sí, na, no? pero, Awor, eh, asina i ta ku mi ta haña ta kiko tin di skonde den kos ei, tin bon, problema. Ya pa e fana, bon fanátikonan sa ta kua den hungadónan i ta bini i den, hasta mi a bai hasi un pregunta na un hungador ku e ta goleador aki na Boneiru i tambe e ta goleando na na Hulanda. Ku ta Arton Sicilia, pero nan no ke bisa nada. Mi no sa ku e ta den selekshon. Ya, laga mi kontestá Ibi asina aki. Wak, Ibi ta puntra, mi a tende Ibi tambe puntra ayera over di Arton Sicilia. Arton Sicilia Den pa ami ta un klase ta un kaso aparte den e kas aki dikon nan ta seleccion'é esei ami no sa nan lo tin algu interno nan no ta tres'é dilanti ma pero e ta e ta logiko tambe ku tipikonan asina bo no ta bai papi'é na media bo no ta papi'é riba kaya dus mi no ta gust'é òf mi no ta su disiplina ta bon etcetera ma en todo kaso nan no ke bai por ta no por ta. Mi a tende Fidjero bisa un un palabra ke bini un kos hopi importante. E di e kos ku no ke bai hunga, e wega ku no ke bai hunga, e sistema ku nos ke bai hunga, nos ta buska un hungadó ku ta pas den e den e sistema. Awor si un hungadó por ta kon bon hungadó ku ne ke ta, Pero si e no ta pas den e sistema ku mi ke hunga, mi no ta mi no ta busk'é, pasobra ta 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 pèrdí mi tinié. Anto e ora ei bo ta haña ku nan einan mi ta duna nan rason. Pero kua sistema e ta si esei si ami no sa ta ora nos mira nos por mira nan hunga nos por bisa ta kua. Anto otro un kos Ibi riba e parti di parti Boneiru. E hungadónan den eksterior ei Kon ku bai bin, nan nivel ta un tiki mas haltu ku nesun ku ta un akinan, pasobra ku e ta hunga un nivel mas haltu den un futbòl mas desaroyá, etcetera, anto kompará ku esun di Boneiru. Esun di Boneiru ainda tin hopi chèns pa bo mira nan hunga. Manera Ku bo bisa, Mi ke chèk tal hungadó. So, asina ami ta wak anto. Por ta, mi sa kon nan ta mira. Korekto, korekto. Ami ta mira un ehèmpel, mi ke tèst, laga no bisa e hungadó ei, laga bisa di Flamingo kontra Real, kontra Vitesse. Pasobra ora bo kue e ekiponan mas abou, e hungadó ei e ta pasa manera e kier. Hopi, hopi bia esei ta e práktika. Dus, Ki ta pasa? Mi ke cheke kontra tal ekipo, mi ke cheke tal. Ainda tin kaya seis pa drenta. Den kaya seis di mes e weganan ta bira mas apertá. Nan manera wak Vitesse. Vitesse bin ku Montero kaba. Ke men di Vitesse tin bai bira mas duru. Einan bo ta mira kon e keepernan ta bai platform kontra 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 Vitesse. Kon nan ta bai. platform kontra ekipo di e keeper ta bai platform kontra un tiro liber di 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 Montero paso Montero tin un tiro mortal anto si un keeper por dominé e keeper ami wak ya en principio lo haña punto serka mi pa selekshoné bo ta komprendé dus e ora ei bo ta haña e hungadó djaki ainda tin tempu ku bo por ku nan tin Nan tin ku prueba di bèrdat ku nan ta bai ku ta wòrdu selekshoná. Mi ta ami ta se ku tin un hungadó ku nòmber, ku talento, pero e e ta down den lastu tempunan, bo no por. Un kos mi sa di un dos tres hungadó ku ta no por bai pasobra nan ta den nan ta den èksamen. Anto nan ta den examen di havo vijf, ke men di nan no por bai, pa colmo mi ta yuda nan cu bijles, nan no por bai pasobra nan ta den examen y nan examen tin prioridad pa e wega ey. Dus ora cu nan caba pasa nan examen, e weganan cu Boneiru tin den juni of juli mi kier sa, e fecha mi tini hunto cu mi, pero nan ta bai un wega, mas wega amistoso, bo ta haya cu nan por ta tuma tuma parti den e selekshon e ora ei. Paso Ibi kon ku bai bin un selekshon no un ta un ta tur bia bo mester bo ta bo ta mantené e hungadó paso e mesun hungadónan paso si un hungadó e ta laga nos e tin nòmber pero su nivel ta bou el a el el pa Pa ekis motibu e no ta e no ta laga no bisa e no ta kayente bon pa hunga, bo por buta unu ku n'e momento esei ta den vòrm. Bo ta komprendé? Bo por kambia esei tur ora. Ke men di dus pa e kontesta pa bo Ibi awor aki pa ami ta muchu trempan pa pa bisa e nomber di e hungadónan e Boneiru, ma pero mi nan tin mi sa sigur ku nan tin si bista riba e hungadónan pa mira kua ta hungando tal posishon. Anto tambe hopi biano Ibi den selekshon bo ta haña ku bo tin ku bo tin ku wak e posishon Ku ne hungadó ta hunga ku bo mester di nan. Bo komprendé, Ibi? Mi ta haña awe e diskushon bai hopi bon i nos ta haña yama ku Alipio no a bèl bisa algu over di e pasado ei, no ta un problema, pero nos ami ta yega te aki te otro oportunidat, mañan ku Dios ke bo tin Renny den programa. Dus Eddy, take over. Bon, nos a yega na e parti final aki nan, ya Rey a bisa caba y te mañan cu Dios ke den otro programa di Mi Deporte 94.7. Omiras. Omiras awe tin su siguiente platonan prepara pa nos. Awe nos tin lasaña na Omiras, esei ta diesdos dòler, diestres dòler. Nos tin steak di wea ku ta diesun sinkuenta. Nos tin balchi di buné diesun sinkuenta, mochi di pikoditu diesun sinkuenta, mochi di bèrs, ey, de bèrs hopi grandi na Gueguegui, pa diesdos dòler. Sopi di kabritu, tur bo por haña sea aros, aros moro, batata fresco asá, batata fresco halá, y ahí batata machiká nos ta bisa den un bon papiamentu. Ku su spinazi den djele òf ku bèrdura herebé òf salada bèrdè. Pa bo por kis for di dje app yama òf pa bestel bo kuminda. Omiras awe esaki ta su platonan ke ta ofresé. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shetor mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Ta caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke cana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya canto di awa. Seca Egon bo ta haña bo cu jusnan di lamonchi, jusnan di tamareng y tambe bo ta haña bo cu tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Color Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Klap, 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 bo ta klap bo man Pa nos ban alcansa. Disciplina, te yabi pa drenta si porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro Encouriers Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. move demasiado. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Amaya la gasa, musureita mucho tiempo, que no se move tiempo, una wegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Atareita rabia, atareita sofocando, pa su rabia baje este tren con tobe agua. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Amaya visa, tamuchago demostrele, ta cosa move cosa una wegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Areia visa, poco poco con su lomba, pasó su tiempo, pasa y no move demasiado. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Mamaya la gasa, usureita mucho terco, que no se move ni en pa una wegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Atareita rabia, atareita sofocando, pa su rabia baje en este tren de tobe agua. Perú! Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Sopi buladó, poco poco kumilomba. Mita mucho mucha, pa mi yonga vegilomba. Mi no sa kon pa konkistá bo Mi no sa kon pa mi haña bo Ta difísil si pa por aserká bo Na e momentonan ku ta eksigí Tur ora mi ta sinti pensa Ku awe lo bo ta di mi Pero ora ku mi topa bo Mi kurason ya kobardiá Mi kurason no por hasi nada Mi mente ta paralisá Pero e biaha si ku mi topa bo Mi pensamentu ta pa mi por konkistá bo Mi kurason no por hasi nada Mi mente ta paralisá Pero e biaha si ku mi topa bo Mi pensamentu ta pa mi por konkistá bo Mi kurason no por hasi nada Mi mente ta paralisá Pero Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja rason cu ta seis di mart. Otro mañan, ocho di mart, ta dia di hende muhe. Tambe ta un dia memorabel. Nos invitadonan awe ta supuestamente ta hendenan di Stinapa. M'a manda punta ta kiko a pasa, pasobra nan no a yega. Ta tin un bruashon ayera, pero awe nan ta supos di ta aki. Kisas algu lo por a pasa meimei, no ta nada, si nan no nos ta nos ta un kontesta aki, bo a ntende ki e kontesta ta. Ta dikon? Oke. Ok, e ta bira ora ei otro siman diestres di mart. Nan ta bisa mi aki, nan a bisa nan that will be alright ku nos ta kambi'é pa otro siman. Alright, bon, ta asina bida ta, tin bia bo ta plania un kos, pero e no ta bai manera bo tabata ke. Esei ta nifiká ku abo ku ta skucha a haña un regalo awe atrobe ku nos por kombersá riba dje. Promé biniendo kas, biniendo kas, biniendo trabou, ta kas meskos ku mi kas bèrdat, binti aña nos ta kumpli trinta di mei aki ku nos a start e programa aki di tur mèrdia. Nos a tuma nota ku gezaghebber den konsulta ku, laga mi wak mi ta haña mesora, den konsulta, si e te aki, ah no, mi ta mira e mesora, ku konsulta ku polis ku mi sa kua mas, a disidí di sera e waf di piskadó di Playa Pabou kompleto. Nan a duna komo motivashon. Mi ta haña mesora, nan a duna komo motivashon en todo kaso ku ta trata aki di kos ateki. Na mi lese mesora a disidí pa sera e waf pa públiko i tuma medida. Relashoná ku vários señal for di polis i komunidat dentro di poko Ta sera e waf di piskadó na Kaya JNE Krane, konosí komo e waf di piskadó di Playa Pabou. Nan ta bai ser'é temporalmente pa públiko. Durante e periodo tras di lomba, kada bia tabata surgi mas keho di molèster. Entre otro tabata molostiá hende muhé i tin ora asta tabata mishi ku nan ora nan kana pasa. Banda di esaki tin señal tambe di aktividatnan ilegal riba riba i rondó dje waf. Dus esei tambe ta un di e puntonan ku nan ta splika akinan ku ta motibu ku nan ta serando òf a ser'é temporal, ta bai ser'é temporal pa públiko. Pa motibu ku tin kosnan ta sosodiendo einan aparentemente ku polis ta konsiderá ku no ta tolerabel. Dus entre otro kosnan ilegal. i tambe molester kontra foral hende muhé. I nan ta bisa mas aleu tambe ku tin nan tin kosnan, produktonan ilegal i asta hende nan ta menshoná ku tin transporte di hende ilegal den e parti di waf ei. Kon tur es nan ta bai ser'é temporal I nan ta bisa mesora si ku nan ta bai drecha e fasilidat di e waf por kompleto na fabor di e piskadónan. Entre otro ta bai pone mas lus, ban mira òf nan a pone lus kaba, nan a bisa, i nan ta bai sigui drecha e fasilidat di waf. Mi ta kere si nos kuene banda positivo dje enter e kaso aki, lòs for ku nos ta nos por nos por husga ku Tin kosnan robes a sosodé, nos ta kere ku e punto di drecha e waf krea un e fasilidat, krea natural seguridat, ta lógiko ku bo mester krea seguridat, ta un punto positivo den e desaroyo ei pa e piskadónan ku pa años a hasi uso. di e waf di piskadó ei i ku ora ku e kos ta sosodé di e pida dak a bin sali na kla ku e dak ta e waf ta insigur. Ta tin yen e waf ta kibrá e heru tabata putrí pues nan ta bisa no hay mal ke por bien no benga benga di un kos laga nos bisa ku pa sierto hende tabata negativo sigur pa esnan ku a traha ku bon intenshon manera nan a splika nan dak pa tapa solo. Pa nan por skama i bende nan piská ei bou. I a bin resultá awor ku dor di e suseso ei, bista i wowo di outoridatnan a kai mas amplio ku e waf komo totalidat no ta sigur, e tin e ta brinda inseguridat i e no ta duna e fasilidatnan ku un piskador na un manera desente den aña 2024 meresé. Mi ta kòrda tambe ku den e kuadro ei, E konsehal Daisy Coffie tabata ta e bou i despues el a saka un komunikado indikando netamente e pidi kaminda ku el a bisa ku e ta kere ta mas mihó sirbí ku no wak e parti negativo di posibel kos ilegal ku tabata traha traha ei bou pero wak e picture e pelikula mas grandi desde e sentido hasi uso di e oportunidat ku a presentá pa drecha e fasilidat aki kompleto i un kos mas ku el a bisa ku ta importante ku tambe mi a mir'é den e e laga mi bisa e notisia ku mi a lesa ku ta bai bini un maneho di e wafnan. Anto señora Coffie a bisa di hink'é den man di Piskabon ku ta e organisashon di piskadónan i ojalá tur piskadó drenta den e organisashon piskadó. Si por tin tin kos ka bai robes den kuminsamentu, pordoná otro, drenta pasobra ta na bienestar di nan tur ku si nan ta uní komo grupo profeshonalnan ku nan fishi ta piska pa nan gana nan pan di kada dia, pero tambe ku ta esunnan ku ta proveé e parti di e kuminda pa nos sosiedat, nos nos komo pueblo, tambe nos turistanan ku ta bishitá ku kaminda e nòmber di Boneiru pa loke tin piská fresku òf kos di laman fresku tambe ta parti di e produkto turístiko ku ta wòrdu bendé pa trese hendenan djafó aki bin gasta nan sèn, pero naturalmente na promé lugá nan tei tambe pa proveé nos mes komo siudadanonan Parti di nos dieta di tur dia, dus den e kaso aki ku ta kuminda di laman. Mi ta kere ku ta un bon oportunidat, ègt bon oportunidat pa drecha e situashon e bou bon. Si tin ku basha un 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 nos bisa un plataforma mas pa hasié mas mihó, kisas ta bon tambe pa hendenan tin Otro facilidadnan den consulta cu e piscadónan y e piscabon por crea facilidadnan manera manera bia pasa unda nan por basha nan zeta shushi, nan nan asunto di ijs ora nan yega awa, enfin nan sa mihó cu nos tur kico ta e cosnan cu nan mester tanto pa ora nan ta cu bay laman meinta. Pa subi laman na siguridat, pero tambe pa ora nan yega bek, kiko ta e fasilidatnan ku nan mester tin pa ora nan trese piskanan na na tera bek. Pues, mi ta spera ku e suseso aki nos wak e woki for di e bril positivo, drecha e waf, drecha e fasilidatnan, Pone tur kos na òrdu i tambe krea un maneho, un grupo ku ta sòru di mantenshon. Mi ta kòrda mashá riba Jonathan Puriey ku a bisa e problema grandi ku Boneiru tin, nos ta traha un kantidat di kos, pero nos no ta mantené loke nos traha. Mantenshon di kos ta super importante, pakiko? Pasobra ora bo mantené unu e ta bai mas largu, dus bo ta haña mas probecho di e sèn ku bo a inbertí. I di dos, ora ku bo tin ku kambia kos mes na dje ku a daña pasobra el a bai largu, e gastunan ta bira muchu ménos. Si bo no mantené, Si bo a hinka shen florin na aña 2024, anto bo no mantené na aña 2030 pa e mesun pida kos ku bo a hinka shen dòler na 2024, kisas bo tin ku hinka sinku shen. Siendo si bo a mantené, kisas dia ku bo tin ku touch up e na na 2030, kisas ta dos shen dòler bo tin ku hinka den dje pa tene bèk den e estado ku abo a trah'é den e promé fase. Dus. Ban spera un bia mas ku e situashon ka surgi i ku e medidanan ka tuma awor aki ta bai ta na bienestar di un desaroyo super mas positivo pa e waf di piskadó aki na Playa Pabou. E ta bai sirbi su meta, ku ta e meta pa e piskadónan. Den otro banda tambe e tin e ta traha di tal forma ku e ta brinda siguridat pa esnan ku ta pasa rondó di dje ora ku sea ta kana pa pa trein, sea ta kana pa keiru, whatever ku nan ta hasi uso di e malikon, laga e siguridat ei tambe ta ta un parti di henter e proseso ku ta bai kuminsá. Laga nos ban sinta wak kon e ta sigui desaroyá. Awe ta djarason. Shete di no, seis di mart. Masha interesante ta ku awe, mi ta kere ku ya entretantu e konferensia di trabou di Konseho Insular ku tur e diputadonan di tantu Boneiru, Saba i Statia lo a terminá i Ta pa nos un poko tòg un tiki remarkabel ku henter e tres dianan aki na Boneiru, nos na Boneiru, niun medio no, en todo kaso ami no a tuma nota di dje, si tin hende ku a tuma nota di dje, no a haña ningun informashon dje desaroyo dje konferensia. Kon el a bai e promé dia, di dos dia i awe di tres dia, ku ta desaroyonan positivo, desaroyonan ménos positivo, ku e metanan ku a wòrdu poné ta den ta wòrdu bon atendé. Nos no ta ferwagt ku tur kos ku a bai kuné lo bini ku tur kos bèk, pero nos ta ferwagt sí ku e relato di e desaroyo di e konferensia ta indiká ku loke e miembronan di Raad a pone nan dilanti komo un desaroyo nobo ta e kaminda ei a habri. Tin kaminda ku kisas desishon a kai, tin kaminda ainda ku mester studia mas un tiki mas profundo, pero en todo kaso ku e e kaminda ku nos ke bai, e stashon ku nos ke yega na final, manera nan a plantea den e diesshete puntonan ei, ku nos ta mira e lus den e tùnel. Ku no ta asina si ku nan a bai, anto nan ta wòrdu mandá bèk kas, bisa ku sin ningun klase di un desaroyo, proseso ku nan mes a pone pa nan mes i nan no ta mira e proseso ei kuminsá òf ku mester a kuminsá ku e konferensia aki. Naturalmente tin e tres puntonan ku Hulanda mes a trese den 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 na mesa, ku ta e kambionan espesífiko den Wolbes, ku ta e kambio di Rijksvertegenwoordiger, ku ta e asuntu di ekspanshon di kantidat di miembronan di Raad i Bestuurscollege i e kambio den Finbes. Naturalmente esei lo ta e punto ku sigur sigur lo, mi ta kere ku lo a yega na un posishon final Awe, pasobra esei ta mas tantu den e kuadro di e konsulta ku gobièrnu hulandes a hasi ku Eilandsraad i ku Eilandsraad a pidi mas tempu pa nan a studia e temanan ei. Dus mi ta kere ku esei si lo tin un, mi mester un bista kla kon e Wolbes ta bai kambia, pero banda di e Wolbes ku e kambionan ei ta tin algun proposishonnan ku e meta pa amplia E espasio di mas maneho propio dje islanan aki, por sierto, kargá i sostené no solamente pa Eilandsraad di e tres islanan, pero kargá i sostené tambe pa instansianan di peso na Hulanda, manera Raad van State, Raad van Openbaar Bestuur, IBO, ku ta Intern Beleidsonderzoek, tur e e Commissie Spies. Tur e hendenan, realmente e sabionan riba tereno estatal, ta konkluí ku e relashon nobo ku nos ta drenta den dje for di 2010 mester sigui desaroyá kaminda ku e propósito ta krea mas espasio pa maneho propio dje islanan aki. Maneho propio ta nifiká ku e driver seat Esun ku ta indiká unda nos ke bai, unda nos ke logra i unda nos ke yega, mester sali, e inisiativanan mester sali for di e islanan, den e kaso di Boneiru, for di Boneiru. Ku esei tambe Hulanda ta kumpli den e époka, nan yam'é despues di kolonia, despues di 54, ku un di e Compromisonan mas profundo y fundamental cu el a firma den Nacionnan Uní cu ta articulo shete tres. Articulo shete tres tin. A, B, C, D, E. Tin sinku insiso ku ta sumamente importante den kuadro di paisnan, teritorionan ku no tin propio gobernashon, kaminda ku e e pais ku ta atministrá nan, ku for di unda e gobièrnu ta goberná e e e teritorionan aki, a komprometé nan mes komo nan deber sagrado di duna desaroyo propio teniendo kuenta ku aspirashonnan polítiko, aspirashonnan sosial, aspirashonnan kultural, tene kuenta ku e kultura dje hende, e idioma etcetera, ku for di e base ei E paisnan mama tin ku duna yudansa na e teritorionan ku no tin propio gobernashon total ainda pa nan sigui desaroyá i yega na e nivel ku nan por tuma over mas tantu posibel i si preferibel tur ful outogobernashon. Anto un di e artíkulonan ei sí a kai afó ku ta e insiso ei ku tabata eksigí ku kada aña Hulanda ta raportá kon e desaroyo ku mi a kaba di menshoná ei ta bai. Esei Hulanda a logra konvensé ku sosten sí di Sürnam i di Antias ku e no mester raportá esei. Tur aña el a bisa ku e outonomia ku el a duna e tempu ei ta asina tabata asina leu desaroyá Ku e tin mester raportá mas. Pero e otro artíkulonan sí, nunka e no a wòrdu dispensá di dje. E mester sigui ku nan manera nan ta pará i manera el a komprometé su mes kuné. Oyente bo ta na lia. Kon bai nochi ku Sion? Sion, kon ta bai? Nochi, mi ta ke papia un rat over di e organisashon rondom di Wolbes Finbes, pasobra tin un par e dianan aki ta tin hopi Mal informacion ta pasando rond dus si tin un cos cu mi tin rabia riba dje ta mal informa. Pero tin info abo tin mal informacion sikiera ami tin niun. Ata cos anto bo sa no si bo sa ki ta pasa ora bo no tin informacion bo ta crea caminda pa speculacion mas peligroso ainda. Awor un cos bo tin nan Hulanda mi mi siempre labi den punto nan bay cu un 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 man topa e juffrouw Cecilia Djasabra ei, m'a puntra ke no ta parti dje delegashon pa komunikatie, el a bisa mi no. Awor mi ta puntra mi mes, Boneiru, delegashon di Boneiru, mi ta mi sa di Saba Stage, no tin un voorlichter huntu ku nan? Di asina leu ku ami sa, mi tambe sa ku Seina no ta parti di e delegashon, pero manera mi a komprondé di e e organisashon di rondom di Wolbes Finbes ta ku awor aki ta bai tin media stilte, Anto na fin di e diskushon, na fin di e reunion, e lastu dia, mi no sa si ta awe òf mañan, anto e ora ta bai tin un rueda di prensa pa informá. Pero mi no sa ta ken ta e aktornan ku ta bai. Media stilte di henter e werkconferentie of media stilte di delegashon Boneriano? Media stilte rondom e diskushonnan, e negosiashonnan. Pero ken, media stilte pa ken? Pa tur delegashon di Hulanda ku tur hende? Esei asina mi a comprende, si. Ok, Paso ni Hulanda, ni, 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 ni Saba, ni Sint Eustatius, ni Hulanda ta papia nada si bo ripara bon. No. Pero di e delegacion di Boneiru, mi a comprende cu e lastu dia, lastu dia, mi no sa cu ta awe Ta awe ta suppose. Ta bay tin. Awe ta suppose, pero segun mi ta comprende cosnan ta canando un tiki mas, ta sali un tiki mas fo'i, ke men e horario cu nan a Mester plania mas tempo. un tiki mas largo, Mester mas pasobra tempo. segun mi a comprende bon, nan ta nan ta bay hasta te anochi cu negociacionnan, pero e laatste dia, mester ta awe of mañan, ta bay tin un rueda di prensa caminda ta bay duna informacion riba kico a a papia, kico a logra, mas Ok. mi no sa. Ok, anto awor kita e mal Pero informacionnan cu ta circulando? No, pero, si, dos kos. Uno nochi, pero wak, nos no mester lubida e rol di media. Pasobra nochi dikon niun media di Bonaire no a bai bin Hulanda Ma ta pa esei mi tambe ta pu, a, ami no ta notisia mas, eigenlijk kisas mi, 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 ami ta dunador di notisia mas. Si tabata tempu di notisia lo mi kisas lo mi a bisa gobierno paga pa un, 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 un of dos hende bai. Sí, pasobra wak, Ma e esei en logis. berdad e gobierno tin e, gobierno tin e deber di informa, pero nos tin un kos ku yama media. Anto e media ta suppose di eigenlijk manda un representante di media bin Hulanda, bin para na e hotel kamin ku nan ta, wara nan drenta, entrevista nan ora nan drenta, entrevista nan ora nan sali pa informa e pueblo. Sí, pero e problema ku nos tin ta ku nos no tin publike omroep na Boneiru. Nos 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 omroepnan na Boneiru of nos medianan tur ta komersial. Dus dus ei ta ei ta un handicap. Nos mester yega na asina leu ku tin Nos medianan ku ta atendé ku tópikonan públiko kaminda tin fondo pa nan. Na Hulanda mi ke menta miliardes tin pa NPO. Sí, pero sí, mi ta come esei, bo tin Nos razon no tin no, pero esei. otro cos mas, tuma e iniciativa di con telefon yama Daisy Coffee. No Daisy Coffee ta woordvoerder of ta voorzitter di henter delegacion di con yu media yama Daisy Coffee pa Esei pone mi sa. Daisy Coffee con ta con ta bayendo ke asuntunan, yama woordvoerder di Van Huffelen punta con ta bay ke asuntunan, yama Clark, te hendenan cu facilmente nos tur akinan por yega na nan toch? Bon, ami Con a yu media app, yega na nan. ami mi ta bisa bo manera e ta, ami si a app Señora Coffee fe a fe e prome dia puntr'é kon a bai ku e prome dia. Osea den prome dia asta no a bai den kontenido ainda tabata vishon. Tur pa tur tur kon bisa tur delegashon mester a duna nan vishon. Me mi a yama puntra kon a bai ku vishon kon a bai ku e presentashon. Lamentablemente nan a bisa ku no ta duna ainda niun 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 informashon. Anto. Si e media stilte. No, nan bisa mi media stilte, no, mi no haña niun informashon. Ta abo ta promé pa hende ku mi ta tende ku ta papia di palabra media stilte. Mi ntende di Si, ni pasobra nuende. tur hende ta kere, tur hende bisa ku nan ta papia nada te ora e e e e dia final. Dus dus Bo, esei. te ora bo, te ora bo Aba no tuma mester inisiativa rabia, nan no sikiera, mester, abo. nan no mester rabia ku lanta spekulashon resi. No, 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 pero ta, ta na nan e ora ei pa e, e laatste dia en berdad mañana ta bisa bai duna mas informacion, pero p'esei mi ta bolbe bisa di tur e delegacionnan a komprende ku nan ta para ketu pa ku duna informacion te ke laatste dia, pero einan mi ta bisa pa esnan ku ta para papia pensa, pasobra aba tuma iniciativa pa WhatsApp to, ata bo ta bisa mi informacion kiko Daisy Coffie a bisa dikon e otro medio no por hacié, dikon ta bai den publicidad of skibi comunicado mitar mitar. Sin sin e informacion corecto esey tambe ta algo nochi. Ja, esey Pero tambe ta anyway, berdad. di dos cos. Di dos cos. Ayer a surgi ento un discusion tocante di bulament di business class cu economy class Ah, si, cu tur e si. classnan cu tin. Ami pa ami personalmente mi ta koe un payasada. Dicon? Na Hulanda tin un regla, un regeling. E ambtenaar, mi no sa kiko pa minister ta, su ministernan ta bula avion priva cu avion di gobierno, pero pa e ambtenaar te ke ambtenaar di mas alto, Si e kos si e buelo ta dura mas ku seis ora, e tin derecho riba business class. Sí. Dikon e business class? Pa motibu ku hopi bia, mayoria bia, manera ku sigur sigur e biahe di Boneiru Amsterdam, manera ku nan yega Amsterdam bè a yega Amsterdam nan ta riba trabou. Nan mester prepará dokumento, nan mester lesa dokumento, nan mester hasi werkbezoek. Ke mai nan ta haña chèns sosegá. Amsterdam, Boneiru ta un otro kaso, pasobra bo ta yega Boneiru anochi, mi sa ta ken ta reuní ku bo anochi, mar goed. Esei ta e motibu di e business class, pa duna bo un tiki mas konfòrt, ku bo por sinta lesa bo stukkennan, bo tin mas espasio pa bo drumi, kome, ku tur e koe kènsnan. Awor ta para bisa ku henter e asuntu di business class ta koe loko, no mester. Awor dikon nos na mira e ámtenarnan ku si ta bin kada siman Boneiru ta bin nos no sa me kinan ta bin hasi pero kada dos siman nan t'ei. Sí. Bo, mi ta Awor kere, dikon mi nos ta ta kere wak bo tin mandatario? rason, Sion, bo tin rason, pero e punto atrobe ta komunikashon. Si No, mi ta publiká, mi ta full bo eens. ata abo sa kon abo ku no Laat mi pone asina, abo ta di Boneiru, pero bo sa ku ta eksistí un regla di empleadonan públiko na Hulanda. Sí, pasobra mi a busk'é nochi, mi a No, pero busk'é, skucha no, p'esei mi ta bolbe bisa skucha, bo. skucha, Pues, skucha, ora mi a skucha, bisa bo. skucha. Na unda esei ta pará aki? Entei. Ja. E ta, e ta, e ta wòrdu duná, aparentemente el a wòrdu, e ta wòrdu, e desishon ta wòrdu tumá ora e buelo kuminsá. Anto mester, mester bini ku si e kos aki ta krea konfushon, Eilandsraad ta dunadó di verordening. Mi ke pone nan Pero komprondé Daisy mester, Koff e por traha expliké veror, nochi. e traha e verordening no. Ata nan Daisy kabe traha un Koff verordening ku nan ta subi sèn di di fraksie, traha un verordening. Ku si tin un buelo ku ta Nochi. dura mas ku tres ora, dos ora, mi sa kua kon nan ke pone komo regla. Anto e Wak, nuende por nochi. tira na bo kara ta paso bo ke gana di biaha, bo ke sinta den business class, paso bo tin gana di biaha, bo ke drumi den hotel. No, pone komo regla. Nochi, mi ta 100% eens ku bo. Mester tin mas splikashon di ki ora ta bai werkbezoek. So bia Correcto. pasa tempu ku tin ex gezaghebber Edison Rijna un dia lap aparesé ta bai di Australia den un in un pais pa ku koi Brussel ku ook ta nos un sa mesa despues nos a sa. Sí. Mi ta full eens ku bo ku ora bai werkbezoek Informá. Na Hulanda e e regla e normal e normale gang van zaken ta ta informé parlamento pe kon ta openbaar pa tur hende sa kua minister no t'ei of kua no minister t'ei i ta publiká un werkagenda pa sa kila bai hasi tambe. Ta kosnan ku mester drecha na Boneiru en bèrdat. Korekto. Den e kaso di wol business class aki, Daisy Coffie a spliké den un komunikado of un artíkulo ku el a skibi manda pa prensa bia pasá. La skibi ta kon nan a yega einan eigenlijk di dikon e business class t'ei komo opshon. I el a usa e regeling weliswaar di Hulanda ku ta bisa despues seis ora bo tin derecho di e business class pa tal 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 motibu. Korekto. Pero den henter e asuntu aki tin dos kos nochi. Bo tin e asuntu ku nos ta papia di dje aki, pero bo tin esun ku ta probechá tambe. Pasobra ta lanta bisa aya banda ku henter e koki ta gasta men sèn, business class ta gasta men sèn, E hotel ta gasta min sèn, e fractievergoeding, e daggeldvergoeding ta gasta min sèn, pero tur nuebe tur mes si. Si. Tur nuebe bulé si, tur nuebe, hasta den e nuebe nei mes tiene ku ta kontra. Ja. Anto p'esei mi ta bisa bo, ami a bisa ayer riba e koko Nina, Nina a saka tur su kaart, su pruebanan ku el a bula economy class, ami lo hasié pasobra ami ta duna niun hende chèns ku mi, mi ta bisa tur hende pa bula economy òf business class, para lomba règt, defendé bo kousa. Babelo business class mi ta defende mi a bule weliswaar mi bule economy mi a defende mi a bule pero no haci cos achterbaks no haci cos trae lomba no cana bisa cu enter e cota gasta min cen distribui min cen pasobra cu cen ta bo bay na pobreza anto trae tur en su lomba bo ta bula business class toch y bo ta probecha di tur e beneficionan ey so e ora e bon di un politico geloofwaardig bo no yende cu hende por bay No su bo cas tin principio bo tin principio. Bo no tin principio. Dus mi ta aplaudi locual cu Nina haci yera, ami lo no hacié, paso ya mi a bula economy, mi a bula economy, kico ke mi haci No, no, loke Nina haci, loke Nina haci el a defende su No, pellejo. Nina a pone prueba, mi ta pone ki Nina haci. Sí, pero den otro banda, den otro, wak un rato, den otro banda el a haci un cos un tiki peligroso, pasobra e ta eigenlijk e ta obliga tur otronan di saca di nan awo. Precies, en einan mi ke bai ku bo nochi. Sí, ja. Paso awor e kos ta para manera di kon Nina City kon Juist, a taba kapte. Wak, e kos ta un esko, ami si ta ta wak, nuebe hende nuebe eilandstraat lidnan ta tres diputado. Eiland eilandstraat ta e e organo di mas alto ku tin. Dus nan tin derecho eigenlijk di ter nan mester nan mester risibi respet. Nan ta bai pa un werkbezoek nan pa un trabou pisa. Hinka nan den un kos mas konfortabel. Mi ta apoyá tur hende ku tin e oportunidat pa bai business class, bula business class. Ja. Pero esei ta keda nan e skoho. Nan ta skohe ki nan ke hasi. Ja. No, pero esei a mi ta Manera bo ta wak, pinta e mi, disku si tipo ba di diskushonnan ei pa mi ta diskushonnan di peanuts. Dus Klopt. pasobra e no ta kous, e no ta kontribuí na nada. Si e hende a bai bula den economy òf el a bula den first class, e no ta kontribuí na nada pa pa diskutí ku e mester a bai economy òf first class. E ta e no tin niun balor agregá. E ta simplemente No. un diskushon pa pinta politiconan of pinta den e caso aki gobernantenan of representantenan den un forma malu. E ta esey ta unico cos ke tin. En ta bisa cu si bo sinta den economy class lo bo lo bo ta tin un miho aporte. Unico bo ta bisa si pasobra economy class ta mas barata. Ya, ta berdad. Economy class ta mas barata cu first class. Ki mi por yuda. Nta mi ta dicidi prijs den avion. Pero den economy class bo ta sinta aperta riba hende tambe como diputado cu bo por traha. Den first class si e diputado por traha, e tin un, e tin un espacio mas grandi ke e por, e por check su cosnan. But, but asina No. ta, bro. E, Pero e e discusionnan mi ta conclusion gusta ta- drenta nan mes. No. Wa, e conclusion ku ami ta saka ta, ba bulé, da, sali na, sali na pueblo, enfrentá pueblo, bisa pueblo si, mi ni na, ni na hasi. Sí. Ata mi prueba, mi a bulé kos aki pa tal motibu, esaki ta mi eskoho. Sí. Pero e kos ku ami tin un problema kuné ta, no ta, ta hasi uso di Tur e beneficio tur hende keda den hotel, tur hende tuma daggeldvergoeding, anto tog ta sali bisa e fractie e e isa min fractie geld ta gasta min placa, e daggeldvergoeding ta mucho grandi, a bula business class, awel no haci uso di dje no nochi. Ja. Si bo ta contra di tur e beneficionan, keda Boneiru den forma di protest, anto mi ta bisa bo ora bo ta un politico lomba recht cu principio, of no nochi? Ja, eens cu bo. Ami ta eens cu bo. 100% eens. Si bo tin principio, ta mescos cu bo a bisa nan cu ta bisa cu a subi minimo loon. Nan ta contento, mi trece bek. Bon, danki Sion pa el a el a duna e parti cu e ta mira. Ami ta gusta discuti e discusionnan riba e temanan ei pasobra ami ta haña cu e ta contribui na loke ta e esencia. Boneiru ta den un situacion cu tur dia Tur santu dia e gran mayoria dje pueblo ta bisa e ke mas rosea pa e ta bas den su mes kas. Esei ta e eshu. E eshu ta e eshu ta natural ku nos komo lidernan òf e lidernan di Boneiru mester yega na komprondé ku nan mester vosiferá i traha na loke e pueblo su boluntat ta. Un ta vox populi, vox dei. Un ta bos di pueblo ta bos di Dios, dikon ora ku e pueblo ta duna un indikashon ta bin diskushon rondó di enteramente otro kos, anto e eshu mes, e kos mes ku a bai p'e pa duna Boneiru mas espasio pa e por manehá su propio sènnan ku awor aki tur ta bai Den Haag. E por manehá su mes direkshon, su mes idioma, su mes kultura, enfin tur loke ta di dje mes no ta keda riba mesa komo punto di diskushon. Esei ta duel mi ku mi ta mira ku nos no ta madurá den polítika. Oyente bo ta na liña. Señor Narwin Wel bon tardi. Papia. Te awor ei bo a kaba papia un asuntu di un lista kaminda ku Hulanda a bai di akuerdo kuné pa e islanan aki despues di dos guera mundial ku e lista ta ku sierto puntonan Hulanda tin ku tene kuenta kuné pa e islanan aki su propio desaroyo. Awor, skucha bon. E punto mas importante ku mester a keda polítikamente na aki saké for ta esun kaminda ku Ken ta nan? mester tin su. Ken ta nan? Norwin Willem Duene sa ken a hasi ku e den pasado, No, oke? ken? No, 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 bo tin ku bisa Tur si no e pueblo ta e komprondé. politikonan ku a hasi e den No, ta pasado, nan bèrdat. nòmber Na, ta no, ta no ta bèrdat. histórikamente. Asamblea di Nashonnan Uní hasié, no ta nan. Nan a trese proposishon. Papia kos bon pa nos no brua pueblo boy. O ta ke a bin ke proposishon E pa nan? proposishon a sali di Hulanda, pero ta nan ta disidí. E e reunion general a vota i a vota demokratikamente, no tur hende a vota pa bai. E Awor, e ora nos ta papia bèrdat. Lèmai, lèm, lèm, pa, ke, ta ke diskushon ya po, oke, lèmai, no No, ban pasobra abo ta diskutí. buskando, abo ta buskando kulpable awor atrobe. Te otro atrobe, no ta nos, te otro. Te esei bo ta buskando. Pa bo le bisa ta ken su falta en bes di bisa ta nos mes. Sí, sí, awor bo ke, laga bisa e punto aki No, dal bai. E punto, e, e punto ki, e konklushon ta awor aki, E konklushon ta awor aki, Keda. komo mi mensahe, komo mi opinion, mi sintimentu, Sí. mi ta bis'é tur den e radio aki, tur radio ku mi por bis'é, mi ta bis'é, Pone. mirando e situashon ku nos ta den aki, ku no ta kumini nos, Ja. miñon e asuntu politikamente, Esunnan ku ke biba bai Hulanda, bai Hulanda, ta laga teritorio keda ke pa esunnan ku ke biba riba dje independientemente. Bo ta kaba tur ora ku mesun kos. Bo no bo no ta siña nunka mas. Bo no ta siña nunka mas. Mi por yuda bo, bo no ta siña nunka mas. Pasobra bo no ta siña biba ku realidat pa bo por kambia e realidat malu ku bo ta den. Nos ta den un realidat ku no ta abo ni ta ami a kous'é, pero mi ta den dje. Anto, loke nos mester hasi ta hisa nos usa nos energia pa purba kambia e realidat. Nos no por bai buska e e kulpabel di e realidat ei. So, e realidat ei ta nos mes a kre'é. Ku nos gust'é si òf no, ta nos mes a kre'é. Ta nos mes lidernan a sali bai bai bisa ku nos ta kla. Nos no ke e raportahe mas. Otro paisnan a bisa no bai den e e e e aventura ei, nos a bai tòg. Anto nos tin ku karga konsekuensia di loke nos a skohe, tòg? Si no, pakiko nos ta haña espasio pa skohe? Nos a skohe, nos a kai den dje. Awor, ku si nos ta haña ku e espa e loke nos a skohe no ta bon, nos ta drei bèk. James su su lucha ta ta pa bisa pon'é bèk, pa nan por raportá bèk. Esei ta su lucha, tòg? E ta, e ta bisando bo ta ken su falta, e ta bisando tende, nos ta sinti ku e situashon no ta na kumbiniensia di Boneiru, e ta pidi tur pais yuda Boneiru pa pone bèk riba e lista pa asina e raportashe bini bèk i nos ta bou di loke e ta yama e e sosten, e guia, komo ke yama e supervishon di Nashon Uní. Pasobra e tambe ta realisá ku ta un realidat ku el a bia haña. Anto p'e kambia ta dor di kore ku tur hende fe Boneiru. O si e kore ku tur hende fe Boneiru e dañ'é tampoko. Pasobra e sistema t'ei kaba. Awor tur hulandes a bai fe Boneiru. Ki bo ta kere ora ku Hulanda no ta keda mas? Oyente bo ta na lia. Bon tardi Nochi. Bon tardi mi amigu. Nochi tende ki nan ta kos problema ku kuenta di e piskadónan no. Na E ma asi. e malekon nan ta pone outo pone Broma ku tur ku pochi mata riba malekon bo mokanda anto e nan ta bai riba kaminda outo por trapa nan. Dikon polis no atende ke nan ku ta pone pone scooter e konan riba riba malekon? Un mion rason bo tin. Un mihó rason bo tin. Bo no hasi nada, bo ta bai pasa riba kaminda, outo ta dal bo riba kaminda. Kaminda tin malekon bo por kana. Si. Pero polis no por bai atendé ku nan, nan ta atendé ku nan ku ta ku ta piska na na loke ai piska e wafi. Wafi piskadó, si. Nan ta atendé ku e nan ku ta pone pochi mata teras riba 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 asera. Bo no kana, bo no kana kairu. Bo tin rason. Esei mi pokito. No, bo tin rason. Bo tin rason. Mi mi pokito niun rason fe bo, esei tambe mi a bisa a tolerá hopi tempu kosnan robes tuma lugá riba nos isla ku a a krea un un sistema ku tur hende ta bisa bo dikon bo ta bin seka mi panto bo bai seka e otro. Te esei a krea na Boneiru. Dikon bo ta bin stroba ami awor, òf bo ta bin korigí mi awor, òf bo ta bin hala mi atenshon awor riba un kos ku supuestamente mi ta hasi robes? Por ta tambe ku ta bèrdat ku e ta robes, pero bo no bo a laga tantu tempu pasa te ku e otro sin korigié, sin drechié bèk. Anto esei ta krea loke nan ta yama den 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 bida anargismo. Hende ta bai hasi ki ku ta, kon ku ta, ki ora ku ta. Pasobra Outoridatnan, mi ta ripitié na shen i mil i un bia, bo no ta goberná pais ku hende. Hende t'ei pa goberná un pais a base di leinan ku tin na e pais. Un ta por nada e leinan t'ei. E leinan t'ei ta pa bo organisá bo pais, pa organisá bo komunidat, pa bo komunidat no ta bruá, pa no ta tur hende ta hasi loke nan ke. Ta mester bo ta orga, ta mester un gobierno, un autoridad, un polis, un douane, un un diputado, un gezaghebber. Ken ke ta no ta tin ku goberna i ta mester e ta hura tambe. Ora ke bai hura ke ta bira miembro di raad of e ta bira miembro diputado of e ta bira gezaghebber, un dje frasenan ke ta bisa ta, mi ta hura di kumpli kabalmente ku leynan di nos pais. Pasobra si no, nos pais ta bira un jungle. Anto e e berdad e cos di e piscadornan a demostra cu e piscadornan a rebeldia cu nan razon. Nan a bisa tene, caminda bo ta kita mi aki, ni otro un banda di caya, fe dies dies dies. Tur dia a pone auto riba acera y ketu bay ta pone auto riba acera, tin baranki piedra riba acera, ketu bay tin baranki piedra riba acera, tin stoel cu mesa riba acera, ketu bay tin stoel cu mesa. Nos no a mira bosan actua. Pasobra bo ta crea ora, pasobra den nos gobernacion tambe ta un di e principionan di bon gobernacion ta trato igual. Un siudadano no mester sinti ku bo ta trat'é otro ke otro, ku e lei ta konta p'e, pero e ta klonta pa bo tambe, òf e ta konta pa bo, e ta ku konta p'e tambe. Esei ta hustisia. Esei ta, ta mester e muhé tin e balansa den su man. Nos mester kuminsá realisá. Pasobra loke e meneer ta yama, mi mi por bis'é ke no tin rason. Pasobra no tin niun hende pa bin splika mi dikon e outonan si ta keda para riba e asera, anto e dak di e piskadó. Pasobra ta e, ta esei di ripiente amo ta e hende ta bisa na mi, paso mi ta piskadó pober, paso mi ta e boneriano pober, e mi si ta wòrdu ataká, anto esun e otro man di kaya, pasobra e tin sèn. Pasobra su koló ta otro, e si ta wòrdu tolerá. Ke bo ta krea yen kos den bo pais ku no tin mester, ku no no tabata eksistí tampoko den e islanan aki. E e diskriminashon a base di koló, a base pasobra bo tin bo tin mas sèn ku mi, tabata eksistí riba e isla tòg? Pakiko diripiente e ta parse Ku ta esun ku ta bin djafó, ku su sèn, ku su koló, tin mas ko ta wòrdu tolerá pa hasi mas kos ku e otro. Un un tin niun polis, anto mi ta ataká e polis komo komo persona, mi ta mi ta papia di outoridat. Bo tin un outoridat ku ta bisa tende, nos no ta bai tolerá violashon di nos lei i reglanan. Nos ta bai aktua kontra violashon di nos lei i regla. Ki dia ei mi a mira ku nan a hasié, mi a bati man. Nan a yega tou un outo ku a drenta para banda di Banco Caribe nèt den eskina anchi stroba otro outo. Ke e e hòmber di kunes ku nuende esun ku hasié. Yega drei pone su outo para nèt den Banco Caribe ku bo por drenta den e anchi Brionweg segun mi. A bin krant bai kuné. Su siguiente dia a ta un auto atrobe para einan. Ke men. Nos hendenan ta kuminsá krea un mentalidat ku aparentemente tur kos por riba e isla. Anto e ta bira pió ora ku nan bai ataká un sierto grupo di hende ku ta sinti ta pasó ta nos, pasó sosialmente nos ta ménos òf sosialmente nos ta otro koló òf nos entrada ta abou, ta p'esei ta ataká nos i ta laga e otro bai. Ta nos mes ta krea deskriminashon, desigualdat den nos komunidat sin ta na nodi. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, kon ta bai? Aki nan ta ku Daniela Martijn for Aruba. Da, Daniela. Kon bai? Nochi, bo sa, awor e komentario ku bo a duna mi ta masha di akuerdo kuné. Nos mester kuminsá pensa riba solu, nos mester kuminsá pensa solution based. Ja. Solution based thinking. Korekto. Bo sa, e kos aki ta un problema mi ta wak e nochi den hopi kaminda. E ta sosodé den kompanianan grandi, den ofisinanan di gobièrnu, den ofisinanan ku ta duna bo servitu, hopi kaminda, den hopi lugá e koki ta asina aki, e mentalidat. Enbe ayera mi a skibi algu riba Facebook tokante e kos ei, bo sa, mi ta kansá di, por ehèmpel, bo ta mèld un problema. na un kaminda. Nan ta bisa bo, Ta señora su telefon no ta tra. No ta interesá mi. Ta interesá mi ki solushon bo tin pa mi pa e problema ku tin. Sí. No ta komprendé? Tin otro biaha un hende ta bin traha pa bo. Hesus sea ta dikon e koke a wòrdu traha asina? I don't care. Ja. E ta kon bo ta bin solushoná, ban pensa solushon, solushon, solushon. Anto e kos aki mi ta haña ku mester krea konsiensia riba dje den nos komunidat. Ami ta wak e ta tur kaminda mes, e ta na Boneiru, e ta na Kòrsou, e ta na Aruba. I nos mester kuminsá stap af di e asuntu aki konstantemente bai bèk na buska kulpabel, na buska blaming, ta ken su falta, ta kua tin problema. Ta, no! Ban wak loke tin, asina e ta, e situashon ta asina, ban kon pa drech'é, kon pa resolvé, kiko por hasi. Sí, asina e ta. Anto, esei mi ta agrí ku Nochi kompletamente riba e punto ei. Danki Daniela. Esei mi kier a trese dilanti. Mi ta aprecia. Nos, loke, loke, loke nan ta, loke Daniela ta trese dilanti, nan ta bisa nos es ta oplossingsgericht denken. Si bo, nos ta bis'é, si bo ta, si bo no ke ta parti dje, si bo no ke ta parti dje problema, trata di ta parti dje solushon. Si bo mira e problema, bo a konstatá e problema, e solushon bo si tin, pasobra si bo keda bati den e herida dje problema, bo keda bisa ke e problema ta ei, e ta solushoná tòg, tòg. Pasobra e te kaba. Oyente, bo ta na liña. Obai nochi, bon tardi. Bon tardi. Feliz djarason. Pa bo tambe. Nochi den chikitu. Nan ta prohibí nos no komo boneriano di kue dos purunch ku nos por kome. Anto kanta di e kargel akinanan henter ora bai den makamba nan ta kanta ku kachó ta mes riba nos pobo strandnan aki hasi shushedat nochi. Kon e ta abusu. Ya. Otro otro prueba ku no ta no ta aktua ku e lei pa un lei pa tur. Esei ta e problema. Danki Nochi. Danki amigo. Esei ta e e e e gritonan ku ta bini ei ta gritonan ku ta tin tin ta balido pasobra nos no tabata asina. Nos ta poko poko nos a bin ta kustumá òf ta mira òf nos ta sinti ku tin un trato, e trato a kuminsá ta haña skeur den dje, e muraya a kuminsá ta haña skeur. E balansa no ta igual mas. Nos mester keda stret mas tantu ku nos, natural, natural semper lo tin hende ku lo ta buska modo di skapa, pero si tur hende sa Ku polis ta trade op kontra di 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 parker outo riba riba asera. So ai por makina mi ku parkerment di outo riba asera ta ta permití. Mi e outo ta parker di tal forma ku e baki ta den kaya. Ami ta pasa ami si tin ku bira wele pa mi pasa rondó anto meneer ta pone su outo einan despues bo ta topa e mes meneer e sinta riba un stul na un mesa riba asera atrobe ta kome. Ke men dos bia. No, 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 no. Nos tin un kos ku no ta bayendo bon. Oyente bo ta liña. Nochi. Dal bai. Diesocho pa diesnuebe aña, ami ta siña, abo ta siña, hunto nos ta bai dilanti. Pero e pueblo no ta tende. No, pero e kas aki no ta e pueblo. E kas aki ta Sí, pasobra outoridatnan. ami ta gaña mi nochi. Pero e pueblo tin ku lanta bisa no por. Ah, si e ta otro. E pueblo mester lanta bisa ku no por. Nochi ta un bergwensa pa mi tende Sion ta bisa ku kosnan ta ketu, bo no ta tende nada, bo no sa kiko ta pasa. Aki na Bonaire tambe a sali bai nochi, kòrda bon ku un bruashi, tin un bruashi. E pueblo ki mester ta sinti ku tin un kos ku nan ke bisa. Kiko ta bai sosodé? Anto ta ken pone? Ta e pueblo a pone nan sinti nan. Kiko ta e problema ku no por bisa e pueblo kiko ta bai hasi Hulanda? Anto pa mi pa yega te Hulanda anto bole bin bek bisa nos un keda kla. Anto tokante de negoshantenan ku sen nochi bo sa kuantu plaka ene na ke hinka den kampaña. Ya, pero esei esei ta significa nada. Me, me, esei Anto ta bo sa mas kiko ami ta sinti ku a bai un mandato pa e polisnan no mishi, no mishi Kita bo man for di e milionarionan. Kita bo man pasobra bo ta stroba ekonomia di Boneiru. Pero nan ta lubida e hende ku ta biba aki riba. Ta bèrdat, tur e tanta e mucha hòmber ku a papia tokante di malekon. Mi ta bai eens kuné, paso tur dia mi wowo ta pasa mira. Awor mi ke hasi un pro, mi ke hasi un pregunta. Pueblo, bon, bon tin wowo? Bon ta mira? Bon ta tende? Nada nochi corda bon. Tin dos cos, tin un maldad y tin un bondad. Y ami ta sinti cu e maldad ta cue. E dicir cu e ta gana e bataya. E ta cue, e ta cue plaza. Si. Bon, mi, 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 bo, lo, loke bo ta bisa ultimo bo ta yama maldad cu bondad. Loke mi ta, mi ta constata ta cu nos ta bayendo for di regla. Ya? Anto esey ta crea conflictonan innecesario, e ta crea malcontento innecesario, pasobra si tur hende ta na tene nan mes regla y esunnan cu tin cu mantene regla, sòru mantene regla, ami sa Mi, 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 mi sa den mi, den mi naturalesa, mi sa ku ora mi ta yega parker e outo tin un, tin un kaminda tin un wowo ta wak mi. Esei ta e wowo di mi konsenshi. Pero mesora tambe mi sa ku tin wowo físikonan ta wak mi, ku ta polis òf otro mantendo, mantenedornan di órden públiko. Un ora pa otro nan por pasa mira aña mi robes i da, si ami hasié tambe, mi tambe ta fout. Mester, mester duna mi tambe but. Mi no kere ku mi ta mi tambe de bes en kuando no ta hòrta shòrt hasié. Mi ta hasié. Pero el a bira awor struktural na Boneiru. Unda ku tata pone outo, unda ku tata subi sasera pone baha bai laga, un ta tene kuenta ku otro. E a bira asina individualista. E men e ta di kòrda ku si e pone outo den e boka di e kaya ei, esun di Brionweg, ku niun otro outo man por drenta. Kel a jam tur trafiko ke tin kunes. Dus en ta bai tog. Anto e ora bo ta haña e reklamo nan manera e dos muchòmbernan a yama. Nos mester purba atrobe. Nos no ta santu, pero poko poko nos mester bai na organisá nos mes, organisá ku disiplina, karga responsabilidat di nos kosnan. Si no, si no e no ta bai. Si nos ta keda tira falta riba otro sin mira unda e problema ta. E problema ta seka nos mes e ta tur. Ayera Eddie a spliké. Eddie a spliké ayera na na plaka chikí. Nos ta parse ku manera ku nos no ke òf nos ta nos tin goso ku kos ta bruá. Nos tin goso di lanta mei. Ami ke lanta manera Jonathan a yega bisa mei, mester tin un dia ku mi por traha un programa ku nos ta papia di kosnan positivo so. Natural ta difisil, pasobra kosnan ta tur kos ta positivo, pero lo ta lo ta un un agradabel pa bo papia riba kosnan posi ku nos ke bay logra tal kos, manera Daniel a bisa. E problema, mi ta mira un Noel Yanga ta duna awe riba riba Facebook, un hende a traha un un kiosk of un un edificio, tur e sobra e cement hisa benta den mondi. Caminda den stad. Anto caminda e por a deriva cu ta hendenan ca traha e e e casita ey, ta nan a tira e coy den mondi en bes di bay tira e afo. Anto e ta bay haci limpi. Dus, ta manera como si fuera nos no stima nos isla mas. Nos no stima nada mas riba e isla aki. Nos, nos ta manera cos cu a entrega e isla aki den man, como mi por yama? Pasobra mi ke, mi ke ofende nuene. Nos a entregu'e den man di un, di un forsa cu a pone cu tur loke nos ta tin na balornan di e isla mes, di nos mes hendenan, a bay perdi. Of si e no a bay perdi ainda, ta bayendo perdi. Anto mi ta kere cu nos mester refleha. Rudy, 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 si, Rudy Domacassé a bis'é ayera, kisas mester bini hunto como pueblo bek. Ban organisa nos pueblo, nos pueblo, ki nos pueblo ke? Kiko e pueblo aki ke? Sigui asina aki, ku awero e n'tei mas, e n'ta eksistí mas, e ta kompletamente likidá. Oyente, te mañan, ku Dios ke. Mañan an, promé ku nos sera, mi ke pa tur hende ku ta kobra ònderstant, ku ta kobra penshun, por fabor yuda otro ta na radio mañan. Mi ta laga hendenan di ònderstant bin splika basá riba tur loke a tuma lugá promé yanüari, kiko ta diferente kosnan ku ta tuma lugá, ku tin biaha e ta bisa dikon nan a basa ònderstant òf nò, lo bo por hasi mañan nos ta bai tende di ònderstant i penshun. Anto otro siman nos ta bai traha un programa tambe di tur hendenan ku ta buska hende djafó pa bin traha akinan i tambe esunnan ku ta buska hende djafó pa bin biba kuida nan grandinan. Nos ta bisa kiko ta e reglanan ku tin. Nos ta laga hendenan di e ofisinanan mes bin splika pa asina nos tin mihó komprenshon di esaki. Danki pa skucha we, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.